Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ulangi saya, Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين، بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على خير المخلوقات، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، yang saya hormati alena kepala kita Bapak Sekretaris Camat, beliau mewakili Pak Camat. Yang saya hormati Bapak para kepala desa yang sempat hadir. Yang saya hormati dan saya muliakan para alim ulama, tokoh masyarakat, serta ibu-ibu majelis taklim yang tadi banyak sekali sumbangan. Yang jelasnya, semua yang hadir yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan terkhusus kepada adik-adik mahasiswa KKN yang sementara melaksanakan tugas, dan para panitia pelaksana peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aja lo teppu maneng, Pak Bu. Matu tarewa katagapanni. Laleni sitengana 10, dagangeng 10 ko masyarakat. Sininna tau nassara Allah Subhanahu wa Ta'ala yang hadir. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa syukrillah. Napasiruntu'i tellu passaleng Puang Allah Ta'ala nato hadere ri lalenna iya onrong mabarakka. Adisingeng, awatangeng, teppe, sibawa kesempatan maddibola ri aleta maneng. Nengka macenning nyawa, paddupai dua tellu pangobbi maraja, nasaba maladde si maju marennu, engka maladde melo gali dua tellu barakka ri lalenna agamana Puang Allah Ta'ala. Magi-magi akkatta madecetta nennia binasa madecetta nassabari, na engka mattugengka teppae ri aleta maneng, nato pada engka makkatenni wesse'i dua tellu pasang na engka ilolongeng asalamakengnge ri wanua lino, annanungenna asalamakengnge ri wanua akhera matti, insyaallah. Allahumma salli ala Muhammadin nabiyikal karim. Salawat massa lao ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkae iperingati maulidna iya wenniewe. Dengan harapan dan niat panitia, tellu melo nacapai. Yang pertama, membersihkan akidah. Yang kedua, menyempurnakan akhlak demi membentuk masyarakat yang agamis. Iya melo ituntaskan, Pak, malampe-lampe. Na membersihkan bawang akidah, untuk pangoloi akidae ri agamana Puang Allah Ta'ala aja naleppe, arua cabanna. Akidah bawang melo ipangolo arua cabanna. Nasaba iyako akidah melo imurnikan di dalam kehidupan, tania bawang atie nonri mappasanre. Nasaba iyako alemi bawang melo ipatuju dengan kesempurnaan, dengan membersihkan akidah, depa nayaseng masyarakat agamis. Naiya tellue agaga masalah. Nasaba iyako bersih akidana te, pasti sempurna akhlakna. Iyako sempurna akhlakna tauwe, pasti masyarakat itu sudah agamis. Bettuanna aga, iya temae napakengkai panitiata, tellu takkeda kidiwi tona. Jadi takkeni sitongenna iyaro. Engka tona iyanatu ampai landasan agama itu didasari dengan tiga fondasi utama. Yang pertama adalah iman, itulah akidah. Yang kedua Islam, dan yang ketiga adalah ihsan, akhlak. Iya tiga fondasi agama. Iya ko melo icapai ihsan, matanre purani ubahas iwenni attunna esso, sipolo, aroni ro patterru padi. Apa iya ko melo sikarewa, mabela lakai. Aroni patterru iya. Iya ko ihsan melo icapai. Akkitaki jolo sokko pasenna Imam Ali rahimahullah yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Imam Ali karamallahu wajhah, engka pasenna Imam Ali takkatani massa, nomoro siddi. Iya ko jajiwi siddi tau aga nabawa. Iya ko jaji ke siddi tau aga nabawa. Degaga. Terri bawa. Degaga pakeang nabawa te ko jaji. Degaga tau jaji lollong pakeang. Dalam keadaan telanjang dan juga akan dikumpulkan dalam keadaan telanjang. Magi ke iya tau kain kafan ketika masuk ke alam kubur. Nasaba itulah yang menjadi kita di hari kemudian. Magi na mega kain kafanna makkunrai na aroane, nasaba tanggung jawab wanita itu lebih tinggi dibanding laki-laki. Kemri mala cinta, waena Al-Kautsar, magi ko matti waena Al-Kautsar, mate tauwe, nasaba itu persiapan untuk cinta di alam kubur. Aga polokenna, jari telunjuk. Iyanatu ampai makkeda tau panritata pattasawuf dalam tasawuf kattari. Iya ko majjello ko ri sempajang, iya tu pajjello e tanranna, monroi maroki matu ri kain kafanmu, aga mujama, mappammulai engka ko balleka, lettu ri sumu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Pokoknya sitongenna monro. Degaga ibawa ko narekko to jaji, to mate kain kafan dibawa hanya untuk kita. Malaikat yang kiri kanan, yaitu malaikat Rakib dan Atid, itu yang mencatat. Dan itu akan dikumpulkan kembali dan pertemukan di alam kubur, langsung dijemput oleh malaikat. Oke, itu ditulis kembali. Makanya engka siksaan kubur. Na degaga tau passessa kubur kaminang matana, kaminang marejjing, sangadinna apa sele-selengeng mita ya malae de nagenna ipake tama ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Namagampang moji te tama suruga, Pak, magampang ada. Namakkedani ga mata nigi-nigi matana amala madecenna naiya jana tau salama itu. Jadi ko 100 jana, 101 decetta salama ni. Terus kita sini. Makanya pura kurang tau cilaka ko ini semuanya ko mate. Kada suruga atau neraka. Nasaba magai, alena misseng, alena jamai. Tania tau jamai, malaka ini jamai. Ana orang ini gare. Kita ngajamui tuttu dalam bolata. Pura massempajang sunna, tapakkoro, tanawalawai, mappamula kalolo, oh, siko ikan tau jamai. Seko sandala innauhe. Seko tau kalaccengi, seko tau lalle. Sessedia tau timbang ulaweng ni pakeni. Nappa tanawalawai cetta. Iya ko matana mopi jasa na mappako. Akkamalani. Natania ceritanai, idi itanai. Aga sitongenna hikmah melo yala, magi nengka jaji sai degaga pakeang nabawa. Di sini ihsan. Pokoknya intinya ihsan ya. Makkedatu Puang Allah Ta'ala, makkedatu Nabitta, wettunna itanai ko malaikat Jibril. Ma huwa ihsan? Aga nasa Nabitta? An ta'budallah. Sompai Puang Allah Ta'ala. Ka'annaka tarahu. Pada narekko mitai. Fa in lam takun tarahu. Iya ko de mulle mitai. Fa innahu yaraka. Yakin ko makkeda mitaka. Mega ko tau pake iya gaga jadi ko massempajang. Jadi napake ko massempajang. Jadi tau masigi massempajang, masikiri, kiri matanna. Massempajang makanja kehusukanna, tapi maksudnya kalau dia mau tahu. Nasaba apa bisa terjadi, apa? Inti ihsan sitongenna, yakko melo ikaji na makkeda itu Puang Allah Ta'ala, de upancaji rupa tau nennia jingnge kecuali untuk menyembah kepadaku. Naisambungi idi adatta ri laleng sempajang, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Makanja itu nih, nasisambung te, de upancaji ko. De upancaji rupa tauwe, idi napodang, de upancaji ko, kecuali untuk menyembah. Laibani, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Laibani kattodo. Sitongeng-tongenna sempajakku, ibadahku, atuo-tuongekku, amatengekku, pangolo maneng ri iko Puang. Jadi tania sempajang bawang. Iya, ko iya nanulle tauwe, Pak, de naga korupsi. De nagaga. Manessani terbentuk masyarakat agamis. Sempurna toni akhlakna. Apa de na magala, tau de bainena macanri si. Kama kira. Nasaba iyako Nabitta naripakangka ri ajota, Puang Allah Ta'ala ri atautta, engka dinding yewa sitinro jokka, pasti de tabbokki Puang Allah. Ko sitinroki Puang Allah Ta'ala jokka sibawa Nabitta. Tapi de nulle pakangka kapang ero. Ketika ulama mengangkat kaki kanannya, iyako nakka ri atauna nakkeda Allah, nakka ri ajona nakkeda Muhammad, pasti ko giling lao dio Nabitta nasangkero mata. Iya ko nulle tauwe, nasaba itu kontak, kapahu, langsung, otomatis. Iya kita pasti molu. Makko begitu, nasaba iyaro isure maringeng pada japanile, atie, nasaba iyami ro pole wedding simattu sibawa Puang Allah Ta'ala. Tapi mawatang. Magi na mawatang, nasaba iyaro idi atitta takkala mapettang. Tadapangi, engka takkala mapettang, engka to maciang. Magi na mapettang, mega rupanna pa mapettang. Nomoro sidi, yani yanre, yani halala. Sigaru-garu. Namo idi punyani maggalu makkareso lo, kappalangnge massappa lo, saloe massappa lo, pagempangnge massappa. Iya ko genne ki passakkarang nabi dipaksu macareka le. Napattangnge tia. Iya ko engka wija-wija, melo ibantu sesuai dengan itu menyempurnakan akhlak, dena cocok tu makkeda keturunan madeceng, tidak ada. Nabitta la suka ibantu akhlakna. Dena cocok iya tu makkeda keturunan itu madeceng, mawatang, ko akhlak melo ibantu. Tapi engka yaseng abbasireng. Yasengnge abbasireng engka memang to dasarna itaneng. Tapi iya ko dasar bani melo yakkatani majja, ku itaneng ya nanae, bettuanna yakkibuai. Iga dari Nabi dohong. Nabi, jago maddohong ero. Nabi dan rasul tapi wajib nakateri anakna. Jadi aja takkada, na iman Allah mabu, de na aku ero. Ina melo jaji tu makanya ku iman yang mau lima to anak. Guru tadi dulu Yusuf. Degaga anak nama di tempat kita. Aku nabi bawa engka. Imran Mudin. Manessa kiai. Pokoknya sebenarnya, betulnya ada ya, ko akhlak melo dicapai harus dibantu. Mappamula biccu, lerekko. Ya ko engka anak biccu, dan ini ni Pak Guru tama masih, ya ko maraja, itu dia nanya sama. Apa anak-anak lagi, ya ko dipesan, mulai lagi maraja. Apa napa anu pejane? Jadi ko magguru massempajang lao masigie, sisenna lancarna de nalo. Ini kendala. Desa ihsan ini capai. Ya ko tingkatan ihsan, tatarima jolo degaga agaga di bawah. Berarti ya ko degaga agaga di bawah, ya ko taparewa iya aleta ri wettu maringerratta, lao ri wettu dena gaga agaga di bawah, iyanatu tau mangolo ri Puang Allah Ta'ala. Magi Nabitta wettunna melo yakka mammeraja, detu gaga. Makkunraie, engkae bantingi ilegga, tau engkae nonroi sanre ilegga to. Rewa kilokoni, ancajiretta. Degaga tau ingerrang ri wettu jajinna. Degaga tau mingngerang. Bunga jajinna degaga tau maringerang. Iya ko mage na ringerang tau. Engka pammulang aringerang sitongenna nalenni Puang Allah Ta'ala, narampe ri lalenna akorangnge, pura ijanci, majjanci ri Puang Allah Ta'ala nappa to jaji. Tapi nallupai tau. Magi nasaba kalopai. Sininna tama-tamana Allah Subhanahu wa Ta'ala si hadir. Naiyakia, iyatu ampai tau panritata patasawuf e narampe. Iya ko engka anakmu beccu, iya ko engka anakmu beccu, mumelo panrei, engka tu padawanna. Iya ko meloki panrei anakta. Makkedatu tau panritata panrei jolo nabitta, mullauwi barakkana Puang Allah Ta'ala nappa mutimpu anakmu. Niga riaseng? Panrei jolo nabitta. Makkedatu tau panritata, pasiacciorengngi salawa'e ri wettu engkana musappa tama ri sumpanna anakmu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Kada tu, Pak, natari Sayyidina tauwe, kada tu natari Sayyidina. Ada tempatnya salawat tidak diberikan Sayyidina. Engka asu mabbokka setang, aja katari Sayyidina. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Namukko mi kasoro kalli tabaca, kali dia. Mega apa to kagora-gora bang, oh, ush, ush. Saya dia baca. Iya ko tau panritata makkedani salawat bokko. Apa mega tu to makkedani si bokkona. Sayyidina degaga. Salawat itu kadang ada Sayyidina, leki no galungnge, engka metto salawat. Allahumma salli ala Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim wa sallim alaihi tasliman katsira. Salawatna, iyatu sikkiri'na ulla' kuwalli 1000 kali. Iya ko engka tau mellau galungnge nakia nanre ulla' kene, ero tabaca. Itu 1000 kali. Itu na mega maponco ni. Na mega ni curita ta kalau makan dan ni. Itu 100.000 kali. Nasaba tudang-tudang Nabi Sulaiman, na engka laleng lae nasabbu, Puang Allah Ta'ala pancaji ulla aga tosi aro jamanna. Namakkedani lolo-lolo bawang, tappa mabbicara Nabi Sulaiman. Makkodani, de nengka matanna soe, narekko de wassiki na hisabbu. Iya to sisi kiri nengka to. Aja lagi ukurangi. Apa-apa gunanya ya. Ya kuciaki, namo tanya apa Pak Tatang. Makkeda lalo tau panritata, ale iyaro gagaero. Pura musikkiri, loi, bacangi salawa kapitu nappa muwarrungeng wae, iya ko engka ase remmeng okkoro. Iya ko mabbarakka iyatu, Pak, de nengka nagessai ulla iyatu nalettu. Ko mabbarakka, iyatu salawa'na, iyatu sikkiri'na ullae. Iyanatu ampai makkeda sai baca sikkiri'na ullae, iya biasa ko engka tau manre mappanobine, nakkojai, nabacai lontara'na de ompalo, bolong ele. Nappa engka baca iyaro. Ema ko padena. Apa iya tau makkeda ini lo makkandang. Nappa makkeda, de to kena bilang. De to kena ko kami si mappung ero bae, campur bae. Engka ro membersihkan nasi dari. Apa engka memang to itu mo atau masatta, iya ko sining loppangngi ri ele, mallise ri tanga-tanga se, ri turung-turung se, rojong-rojong kesso engkai mancaji lempa, loppangngi ri karengnge. Salasa, timbangngi ri ele, loppangngi ri tanga se, ri turung-turung se, mallise, nappa lempa ri cappana. Maega tu napake ero. Nabi sama baca. Jadi mana dasar dia, Pak? Itu roki bawangi. Itu penelitian. Tapi bedanya, nasaba beda pada musimnya biasa kita makkokkoe. Iya tomatoatta maggaru, de nengka ada sunnah. Apa de nengka ada sunnah? Pakkero ni. Nasero nangnge matteru, ko magalungngi. Iya ko magai na musim pella-pella. Taliti. Wasa betul ya, agamata magguru Iqra. Itu makanya dia pakai campuran ini makanre. Dia pakai campuran maladde mariawa. Indonesia itu tertinggal empat hal. Keterbelakangan pengetahuan dan perkembangan. Satu, kita di Korea, Pak, WC paling canggih di Korea itu hanya tembok segi empat. Iya ko menre itangnge, nalakkai sadisi, nanappa, nappai nasoro sularana, no langsung tatare tembok menre tatutu. Itu sensor. Di Korea, nappa ko jambang itu, Pak, ina pada ngeteka. Upili mega ko di saloe. Nappa itu ko ulue. Apa sih dia di telu, dia itu bisa diga. Ya, ku ya, ya, passangi. Mereka cuma koro. Jadi tanreng. Kecanggihan teknologinya ko jambang tauwe, engka ko taroki sistem digital. Anda disarankan makan pepaya. Ya, ko tappai tanya nama kata itu mana kaniki. Artinya langsung solusinya. Kecanggihan teknologi di Jepang itu ada mobil digital. Mobil digital itu lepas sama nih, siaga kilo mulai, siaga lekor. Dengan sistem GPS, lepas dari bawah, lekoran pertama, seko meter, seko meter, lampu merah, seko. Nah, lepas tak, makin dari sopirnya, sopir motor, sopir lampu lepas. Pas nadapi bolana langsung otomatis itu ada tangan karet langsung kakkai ulunna. Lepas itu dong, udah betul. Kecanggihan teknologi. Indonesia batakan hukum apa? Padahal Islam dulu menguasai teknologi. Islam niga temukan apa, ilmu matematika, aljabar, itu orang Islam. Jam ditemukan juga oleh orang Islam. Bahkan bel itu dari Alexander Graham Bell sebenarnya bukan dia yang pertama temukan. Itu orang Islam. Nasuroi jolo agamata magguru, Iqra, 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 bacai. Yopi di anakta de, iya natamma SD. Engka tau poji pabbotini. De patama SMP massikola nama, mappangeng pate nasala mana mati kabal mana sale tadi mukul aku makkiro. Ya itu massikola mappaca kosoni. Pokoknya kadang. De nengka ribekali anakta dengan ilmu pengetahuan. Sampai tu, Pak, maderri kada maju di pertama, kok saja anak-anak kebetta. Makko memang, itu pi massikola, anak iya ko masih kaitannya sama, dia tidak tahu menjadi ulama, masuk. Apa oke kira, pesantren ini kira jolo. Iya ko taissengngi natama, naburukan na ilala, de nuttu nulle makassingi. Tadi nang cek mani tadi, mai pasang ko mani pasang rumah. Tapi naleppa songkona siba tarumanna, pusang kopi. Ko masih taissengngi natama. Tapi iya ko memang, engka memang nabili ulawanna tamai, ikoles mani mana jadi ulawa perro. Jadi tu ampai engka makanja, engka temmette. Makkoni mesti sikola. Makanya ya, engka tu tau. Biasa pernah kada ya tu ya maccarama, Pak Ustaz, langsung lo pukul rata. Tappa dosa lu pakai masyarakat itu ya, deh. Kadang apa ke sikupa, kadang apa ke tandok, benar itu pas sapu, benar itu pas teri, benar itu sapu tangan lu pakai. Iya, ko cari kok gila, lagi ini mesti dia pakai doser. Bettuanna aga ko engka anak melo dirubah langsung kehidupanna pola, kehidupanna, na masalah memang, mawatang tu, dicalopa jolo. Makko mati sitongenna masyarakat ini. Yakin ya, makkeda tungke-tungke kampung pasti engka adat yang dipertahankan. Biasa makkeda kakareng. Makkeda pangempang. Engka bukti? Makkeda galung. Maccera bola, maccera bettang, maccera pesi bola. Maccera oto, maccera motoro. Icera maneng. Dipuji dia, ini tajere manu'e, nomor 10 ni tajere to madikan. Aga takkada maccera. Takkada tu manre cukkuru. Ubah menjadi syukuran. Itu jadi bahasana ni kalau tau jadi maccera. Apa sanro pakapusai. Na iyatu sanroe anggotana ballisi kata mamukka. Engka pa tau sere lesso, boleh-boleh, rasa Pak Ustaz, patattaunna tuli taro tello manu, sibawa manu pute kuro yawana ro, engka si guru kuro siji tuli loka lappeseng. Na patattaunna, apa pura malasa, tapi de na lasa purana. Kaka magame malasata, maka mapalla maneng ni macella mataku macella dokkiriku boro-boro. Masyarakat boleh taro manu kuro, de na malasa, rasa de na. Kaka jaga ri taro. Rasa kita uka. Satu de, kata coba terlambat. De na taroi, onna maele engka lo bro. Nasaba Ustaz, ide dokkiri ko raja di wali. Kaka magi natang, mamula ni macella aleku. Apa dulu lappeseng manu? Makkedaka, siaga manu jadi talappeseng, nasa siji mo. Kaka tello, nasa eppa tello manu, bawa manu kampung. Tapi tabawa arua matu. Yatturo mani ko madisi biasa petang raja, ada nasi dua. Tapi niga tasuro lappeseng naseng. Engka tau pernah sesonro, anu aja disuruh dapat aja yang tasuro disuruh itu ke bawah. Jadi lappesengngi. Makkeda de tau. Aku magampang. Akhirnya tanya apa, makkeda aja anggota. Apa yang maraja balik kalau memang ni. Magi lo suro bawa arua, aku pernah kalau pasti memang lo tak boleh bawa aku pesan lo, aja ada, aja anggota. Magi, itu gurutta Ahmad, Kiai Ahmad, itu pernah melakukan itu. Engka pa kampong nalau tauwe, to aju, nacipi si guru, nacipi aju dua, iya ko lau cakkoro, na de na soro boko, na giling ulunna. Pak giling, dan itu banyak kejadian. Engka di kampong, siapa pun giling ulunna. Mangolomong tiga, na. Tapi ya dia na sanro, na passapu-sapu, na pacuru, na tika, na langsung tak giling. Bayangkan, ko de na soro boko tau. Maccarama Isra Mi'raj ki gurutta Ahmad, napaui makkeda de nawedding tullau ko ajue massoro-soro, apa mate sanrona nasanamui ero kiye kulo kulo siji dua toluna. Naitanta gurutta. Makkeda gurutta, "Ya to, ko loka pura sikiri ya ulukku loka mala, pedo lokku lo gerei." Tapi ya ko de nasikiri ya ulukku lo tabangi ya. Makkeda sanre taroni. Purai maccarama gurutta, lao yokkoro, lettu okkoro yawana to dikatikke ro to ajue nakare, nakare gurutta nasaweki guru je pilaleng, makkeda sanre mani tadi gurutta padi. Makkeda gurutta mani, makkeda sanre mani ya, itu no puja ya to. Magi na salattu to kenta diri ulunna gurutta. Tappa napodang sanre makkeda memang iya, de na diri apa ternyata anggotana. Yopi ko si anggota ko de na diri gurummu. Makanya aja na sanre tasuro untuk menghentikan lebih maringan podang ada sini na tellu. Dan itu banyak kejadian, Pak. Mega ni yang selalu. Iya memang tau tu kone ne ya, mega na rasai. Maka dia mega na, itu dia bicara kematian memang diberikan kemampuan. Jin itu diberikan kemampuan oleh Allah. Tapi ya tulis lo dia nama tempat. Niki bersihkan yang tidak. Ya pun kayak ini, Pak, boleh pun atau lah, sekarang ini Tuhan Allah Taala, Bapak dua itu. Ya intinya. Makanya carana laoki magere, ya ko belle manenni, magere, magere, aja sampai tasuro. Tasuro kada, ayo tawaru, aja ando, ayo tadi itu. Aja nang tajeng, pasti apa? Magi dalam saiki, karena jin itu sama dengan anak kecil. Tidak ada anak kecil. Ya pun kalau bola anu resa umur 5 tahun, paling ini sisaku. Ya ko bagi nang kasi paling ini sisaku. Lima ngetto ni lo bola tu paling ini sisaku dia nak, dia boleh paling ini. Ya ko de nakkeda, pakong saya kutuari ko, kutu na solali. Nasaba kaje ni dia to kira ini dapat aja. Sama kuma itu dia, apa ringerang. Iya ko de'na Puang latinro nakampong, de'na nakkeki. Karena memang ada kemampuan, tapi bagi tau si anggota. Apa engka tu tau makkeda magi tiani, de' to nalona, de' to nalakkai, de' to anggota. Pokoknya kita menang. Namakape kata mereka leppa. Sokko patanrupa, Pak. Iwa eda na jama dulu ke kampung kata. Angkadi, yaitu sokko patanrupa, Pak. Saya pernah mempelajari, memang ada lontara, bukan lontara, itu dari Belanda. Saya pernah mengikuti pengkajian sokko patanrupa bersama Bapak Profesor Doktor bahasa Belanda. Seseorang profesor doktor ahli sastra Buddhis di Bandung, kebetulan itu 3 hari. Workshop tentang masalah bahasa Bugis. Engka bo Nelonoki, orang Belanda, dia mau menulis manusia Bugis. Kebetulan ikuti, karena saya dulu kajian LETKAS, lembaga kajian tasawuf dan filsafat. Aga nabahas, ternyata selama ini salah-salah bateta. Apa iya biasa ni sokko patanrupa, de' nakkeda sokko, idi to makkeda sokko. Makkedani ko bahasa daerahna sukku patanrupa. Idi makkeda sokko, makkedani ko sukku, sukku ni ga patanrupa nengka muala pakkawaru ri wanua lino, na engka mancaji warekkang akkatenniang ri wanua ahera. Ini tu. Iyo, ku idi de' gaga melo modele pabbentukan ku di mana ni. Na pada-pada itu sokkoe. Yanre massongo toi, macella yanre massongo toi. Boleh yanre massongo toi. Cuma itu hanya pesan agama, nasaba engka tau arung, de'na melo tama sallau. Na de'na wedding tau panrita langsung pangajari arungnge, tapi harus melalui satu kesan. Nasibuarengngi sokko patanrupa, nakammu nappa nabawang. Natarita lo coppona, nasorongngi tappa makkutana, kadaga iye, wajib nabari tau panrita. Nasaba alena mato millaui. Natarei makkeda sukku ni ko patanrupa. Iyatu sitongenna tau mapparenta, iyani sitongenna parellu nakkatenni. Iyatu ko kampongnge pa appali metto. Tau kasiasi, tau sogi, agamawan. Iyatu iya tau makkatenni tau mapparenta. Kemudian, engka tau wedding, tau sogi, iya ko de' nulle makkatenni tau mapparenta, de' nulle male tau sogi mawatang. Yang kedua tau kasiasi, iya ko de' nulle male tau kasiasi mawatang to. Yang ketiga tau kalasi, iya ko de' nulle makkatenni tau kalasi mawatang to. Tau panrita. Iya ko iya pae kulle gabungkangngi nappa yaseng tau mapparenta. Apa iya ko to melo pake tau mapparenta tau kasiasi tau sappa. Iya ko meki mau kosong kita kasiasi tau sogi tau sappa. Iya ko engka tau cai pudaga ada pudanta kalasie. Iya ko tau melo ipassalama, kurangi tau panrita, appani mattoka tu, Pak. Iya ko siwali ni nala tau de' gaga. Tau panrita bang pacce de' gaga. Lampai tau kalasie cappu dah, saya, maka tali apa lagi tau. Iya to terjadi makkukku. Makkatobba, makkatobba, mabbicara, mabbicara, tapi kasi mati sandala. Nasaba magai engka memang tu tau metuli melo male sandala, tapi nasa barakka. Ada barakka. Engka nengka Pak Lo mamon daerah Sidrap, aga nakuranga. Masyarakat tadi sanrang tappa mate panitia ngopi tau mena tu mala barakka, Pak Ustaz. Kaka aga barakka. Nasaba engka pemahaman memang to lesse ri lalenna idi kehidupatta. Engka cedde lesse, itu na lesse materru, cedde ni lesse. Rumah mulu mapoto pasang katallo. Aga tujuanna tolo mallagai. Makanya ke barakka na tolo sikitani. Magi demi ga tau mega lasanna pakanya dale nanala. Apa iya kongka tau manre na tania dale na mancaji lasa iya. De'na langsung tu menre makkasolang. Magaki ko engka teppa, ite karopa naraga tu yawa. Tapi kapan na magoccang na iya tulaggai lainna, karopa mana mani, de'na na berikinge. Makko matiku tauwe. Iya ko engka aga-aganna te pura jalan peti itu dalle, Pak, de tu dalle, isappani. Sappai dalle akkatuwommu ri lino, de nakkeda lellungi dalle akkatuwommu. Apa iya pi lellungi? Naboccai ira to. Tipe kere ko engka tau pabbalallu manu, suka massappa manu. Iya ko massappa manu, iya lo mitu majokka diri, maka kan ya, no, la mate ka makkacoca na leseri. Tapi ko palallu manu, namo pala masih dari posito. Makkumitu. Iya ko dalle lino de nilellu, nasaba matu makanja bagena. Tau kaceci engka tawana, tau sogi engka tawana. Masalahki marebbi jamana paddompenge, engka tona tena manyameng. Iyatu paddompenge, ko leppani massau-sau nappa manre lunra paga nanre, tapi iya tau sogi namo manu mapaito. Makkutia, nasaba memang Puang Allah Ta'ala nalemmai nyamengnge ri cappa'na naselesaie. Makkeda kamatu tu kamate liwa rajina jamanna, malloke limanna padedewani, saya kurang lebih 8 bulan, satu kamatu. Memang tak selesai dari gaga ni, terpaksa lo kamatu kamatu untuk menyelesaikan skripsi. 8 bulan, tellu bolo pejaji, mappamulai pondasi lettu profil. Tapi syukur, Kak, nasaba saya menjadi ketua madrasah, nareha kita ya, sikolangi, dia kena kena tukar ya, Pak Insya Allah. Di situ hikmahnya, angkana terlalu Puang Allah Ta'ala itu nak bawa-bawa, nggak mesti ada. Pasti ada hikmahnya betul. Jadi, dia bisa kita kerja. Hukum sitongenna sitongenna Puang Allah Ta'ala. Iya ko nurulle tarima iya Bapak Ibu sekalian ni, manyameng, degaga sussa, ikhlas tange, iya tona tu termasuk ihsan, maka kita masyarakat agamis. Nasaba degaga siceko-ceko, deni kurangi timbangengnge, deni langga olae. Deni campuru cani'e, deni campuru cincingnge. Makanya, nasaba mappahami mettoki, Nabitta, Puang Allah Ta'ala jadi saksikan. Pada kena pattuji, aja mujame tu maja. Nah, iya kurawatang. Agi baca Pak Nabi Makkio iya. Pura itu Pak Guru, gurutta Imam Lapio, Allah Muhammad, Allah Muhammad, Allah Muhammad. Iya jolo aja sama aja ya Allah, Allah, iya ko aja jolo Muhammad. Ini tuh sikirina. Gurutta Ambo Dalle nappasenni, Allah Muhammad, Allah Muhammad. Iya ko tamai Allah masih Muhammad. Nah, siaga ni masikiri, itu kurang lebih 8.000 dalam sehari semalam. Jadi, ada gaga sikiri, contohnya itu lapas Allah, tidak ada. Mage, iya ko Allah nulle teppa sibattu alifu ladda makkeda ilahi, ladda alifu siballai makkeda lahu, ladda alifu siballai makkeda hu, Puang Allah Ta'ala dari jalo, ini apa? Jadi, sudah ada pakai salam apa? Ya, kudu le pakai. Pakai salam itu. Itu nengka naleppa. Allah niga ni rasato, alifu yolona. Itu betul masa kena baca, oh, Muhammad, satu dulu, ya Allah, udah kalau kemana? Padahal, si dalam itu tanya, lapar, pakai lu kunci dengan lafaz Allah. Magi na tassingkel ucapanna, tattutu tu. Itu na tetap mandi tata aja mujukka kuning salama. Tapi boleh tiga kuita tu. Nasaba pakkaluna mawata. Aja nani ro tetap pakai kapangi. Apa itu gaga wangkalinga ko hadis sino koya maka to kapangi kan surga. Tidak ada. Desa dia kalau surga tau kapangi, jadi kan jaminan apa? Tau salama ini kita tama suruga. Iya, ko kapan kita lewat tamu ko berarti dia betul salama. Kan dia perlu ya guru, Pak. Iya ko macawe Puang Allah Ta'ala ri idi, Abu Bakar, mate lai rasu. Iya ko pakkasiwiang mani makko mani. Umar, mate lai gaja. Pettu tiga rona. Itu memang boleh boleh. Tapi ini kali itu, kapulang na ya, aja kok. Aja mau rokok. Iya, ini nasappa tau. Namu lari, ada pito kak, namu makan cuba, naru tokka. Jadi itu sampai makan dalam 5 menit. Itu Allah. Ini salah ini. Mangaji ni supaya makanja cappa'na bacanganna. Mega ko tau mate, gol. Makkedani gol, menonton di gol. Segala gol, langsung to mate. Beda aja. Engka tau baca la ilaha illallah. Tuli makkani, la ilaha illallah. Lakkani di mana menre? La ilaha illallah, tuli lokka, tuli matre. Pak. Pak kandang. Tega aja. Agi-agi mabiasa ibaca, Pak, iyatotu mabiasa ibaca narekko engka hadere ri wettu madanna tau. Agi-agi marepa ibaca. Kalimat la ilaha illallah, iya matotu engka. Mega pun tau nasaba magampang motu pale pangka hadis Nabitta. Nigi-nigi tau jaji kalimat pertama nangkalinga la ilaha illallah. Nappa mate kalimat terakhir la ilaha illallah. Namo sisebbu tau tu de tu mitarea bala. Langsung pertama suruga. Tapi magai, maega tau masalahnya nasaba lasa tau bacai. Tak magampang motu. Magala lagi de nulle baca, padahal malakai. Pokoknya je watanna agama de pallabangeng. Nasaba mega to tu diakkalanna mena pake putara. Dipodangi makkeda engka tu pake alam kubur naseng aga buru. Aga nanre laki. Maega tu. Nasaba marejjinni nayakini tau, biasa pa makkesi buru. Biasa makkesi buru. Iya, masolang ma ipure ro kesi walina, dua bulanni matena naikesi kuro sidappena, papanna nadapi naikattu mangu nanre. Madessa pa baru pole melli. Makku, menre te tanai, pura nandepi. Makkeda tega pacalla kuburu. Niga tu dio pura degaga barakku tane kuliah. Engka tau yaleng memanni ganjarang ko laleng kuburu. Tappa batti memanni. Tega tau lebakki ko laleng kuburu, ya kupangi tena dena lao. Nasaba Puang Allah Ta'ala mangolli. Tania tu tau lino mangolli, Pak. Laleng nia tu nasaba dena lino Puang Allah Ta'ala. Pabbangi itu nasuro goreki Puang Allah Ta'ala itu gora. Lalu itu masalah. Ini itu nabi cerogi. Masalah ni. Hayya alal falah. Lalu itu pada pekala. Munri ku galunna mappakalangnge lino. Iya ko taissengngi iya tu jama-jamatta pasti tasalai, nasaba de'to gaga dibawa ko to mate. Iya paling masempo, de'gaga tau mate pasilemma ulamanna kecuali orang Cina. De'gaga tau mate pabbawa burunconna, isi bukue lagi nalegga tau. Jadi magala e makkawa isi de'tu dibawa. Itu yang ibu memperindah. Jadi ko uga e melo modele, anning e melo modele aja na jolo. Bulu mata e melo modele aja. Pasti engka tau nasa bulu mata lagi turun lima kilo. Jadi, Pak, 5 bulan jaminan Bapak Dokter Wataru Emoto sudah menjamin akan meninggal dari perut bulu mata tau. Nasaba iya tu bulu mata itu yang akan menutup. Iya ko siduppani tu dua bulu tu nappa manyameng. Engkamu tau salah paham. Bulu mata waseng. Nappa lesse pikkiri, nappa panitia. Lebih itu Pak mappaham salah, dia salah paham. Jadi, oke, masih temennya. Nikmat Allah yang paling besar. Iya ko tatappa kita gongsi itu tidak masalah. Tapi iya ko taruntu itu tidak akan tidur sampai 5 bulan akan meninggal. Nasaba iya ko tau de' namatinro, Pak, hanya 5 bulan dia akan meninggal. Tidak tidur selama itu. Pokoknya situ kan namono. Kenikmatan yang diberikan oleh Allah. Rezeki yang diberikan oleh Allah. Tidak ada hukum kita lawatanna indo itu mati memang nasaba nalemma ki darah. Mati to mati pun lemma ki. Jadi, degaga, gaga bawang, sadda bawang. Sebagai sadda mangata, iya ko mabbarisi riawai, maponco sunge, iya ko mabbarisi riasi, gangka mata lakko mate, iya ko mallasalani na mabbarisi riolo, gangka kalolo na mate. Angkaliru, iya tu pokkali inana ana tallebbi la yase, atikaki. Iya motu sadda pammula nana. De'ni ga tau bisa ni makkada tanggal aja na mate, tapi engka makkada gangka umur lokang ini aja na mate. Hukum itu sadda pammulane. Nasaba iya ko mabbarisi riasi, apa kami Puang Allah Ta'ala, iya tu majanci. Sadda pammulane. Iya ni sibawa ko terjadi tu. Mega tau de' naperhatikan. Aja mo naperhatikan, masela siki matuku. Fokus itu kan namonro tu. Siaga eganna tanda-tanda ayat-ayatna Puang Allah Ta'ala napakengka, tapi ini nengka kenikmatan yang paling besar adalah Al-Quran sebagai petunjuk. Iya tu, iya tu Quran ini dibaca, Pak, naipahang, cakna. Selama ini, deh. Tettongengi sempajangnge, jamai sakkae, itauko lao ri Puang Allah Ta'ala, atikako, mawatangngako, apa ibacai, paccalana na curita tuli bicara mote, apa dipaham. Makanya Al-Quran bukan saja untuk dibaca, tapi ditadabburi. Biasanya mentadabburi Al-Quran, mengkaji isi kandungannya. Coba lihat itu. Kemudian, iya tini tau linoe, engka aga-aga okko alena de' nakkeda leppa. Iyasengnge takkalupa. Puang Allah Ta'ala wajar iya lupai. Nasaba magai, ini kemata. Elo ela lupa, kacamata maderri taro ku linoe ni sappa. Manessa ro kita. Kunci motoroe paling kanto, pelo iya sila ka kudu cili, maka cili dia pelo ke sibatang, engka kudu cili. Manessa ro kita iya, apalagi Puang Allah Ta'ala wajar dia lupai. Nasaba, anu de' memang kita. Makanya, iya mewajib siruntu Puang Allah Ta'ala, narekko pura Puang Allah Ta'ala tapake, itu adalah ruh. Iya, narekko tapake massikkiri. Aja mutan dan nak Allah, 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 Allah. Aja tak baru. Namun punya tu ati, secara napasai. Namo makkalese, mappingkungi maga mabbatta Allah, Allah. Siaga tau nakenna musibah, Pak. Iya ko engka tau mammotoro nakenna musibah, takkalupa dia. Takkalupa itu. Iya nakenna musibah, tapi dia takkalupa. Iya ko makanja sikkirina, namo dia tu namarigaga. Nasaba sibawa Puang Allah Ta'ala. Tapi kapan takkalupa, cedde laban. Iya ko makanja paringerrang matangnge. Na de'ni yala nappasa'na tepa ko makanja paringerranna. Iya Nabinna Puang Allah Ta'ala melo yuddu okko ajena Nabi Musa, nappasa'na de'ni palalo pingana. Okko ajena de'na cocok. Apa iya Allah Ta'ala cocok lao mengajarkan agama Puang Allah Ta'ala, dia tanya masuk kiri. Ini palalo kelimana nanya pun Nabi Musa, dia tolong pun mereka. Nasaba to ke karabu kaya nanya napake pikkiri kaya ada Puang Allah Ta'ala, itu nalai. Nasaba ko linamu de' na cocok, terpaksa nemo miarengngi Naitengngakeng ni mau iyaro linoe nappa igetta nappasa. Lemma'na. Iyanitu ampai makkeda, iyanitu macilaka leppe'e paringerranna. Napasti to leppe paringerranna, massempajang lagi, akkattai Puang Allah Ta'ala lecce mopa. Allahu Akbar, wah, itu baru mesti pengintang. Pasti lecce. Ya, kau nggak tahu lah, kan ini dari sini massempajang, balik-balik. Namo maga panrena sappa na telle ceto ko massempajang. Itu ampai jatuh sempajang sunna, sempajang pattempele. Iya, ko de nasukku, wajib sunna pasukkui, nasaba api ko marala. Na mega ko to pattempele na mega. De najama melo itempele. Lao di bawah, maju bawah, biasa pejangan, lepparo. Engka pattempele, nakkulle de sakala ada tempele. Makkomitu sitongenna. Lebbi mita tempele, Pak, de rijama naiya de tempele. Apa eko ko sumumung di luar rajinna, sedangkan nyatakan ni kalau ini suruh tempele. Jadi itu dah boleh tempele. Sabar lagi. Yo, pokok kamu, sakaramo, pasukkui. Itu ampai sempajang sunna, enaro pasukkui, ro pura marala. Sikiri kiro marala. Jadi, kau tahu Quran, madrasah, selama itu, selama itu, grup ini masuk. Itu ampai yang pura tahu, aku tanah, puja, tujuan Imam Ghazali. Maka ada, aga wedding jama-jama, na pura dia matinja, maka ada tinja, maka ada kopi setan. Maka itu ya, kenapa kalau paham matinja, pura manasar. Mega sidakkai setan, atau magapa ko setan, sidakkai. Mati. Nasakkinna, nasabe, mati, mati, Atija Allah. Atija tama masigi, nappa ko tudang ko pintunna. Tajengngi. Iya ko engka tau makkatobba sidena tama, iyarega dena tama ko makkatobba dena tu setang. Sidakkai itu. Sisenna pura nasapurani, nasakkase'mu niaga, nakka-nakka tellu. Nasai, Juma'at pasi mulao. Sisenna Juma'at mana nasaloko tu, dako tolo limbarano ngomong rio. Makkeda-makkeda kena salawat tudang, sappai tau matinro ko makkatobba tau, tapi iya tu sidakkai. Imam Ghazali. Kemudian, makkeda ciddi, nasaloko ki Jumai. Nasakkenna kita pula, nasakkenna pintu. Makkeda kega, nasakkenna tau pura makkeda selleng mai lupa ni makku, sidakkai, tetapi itu. Apa iya tu nak macola tetapi. Yako meki mungkin nak macola setangnge, Pak, yako engka tau kama kita na kama kurang makkeda selleng mai lupa na masih itu nak macola. Na seratu anakna. Bukan ini. Aja sama belo. Nanya tu setangnge dua. Engka setang ini tai mata, engka to setang magari siruntu. Iya nama koro. Bukkuni sitongenna monro, nangka memang totu. Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Iya dolo. Ijengka tu setang masompo. Sifa'na nassabaru tama iyaro istri, natamamukka, mappangaru. Saja nu loji na, iya pi iyaro makkato, kana baca itu jawabanna. Wah, kelima, oh, kok tu. Makko tu. Kurang dia salah na, ya, ada sih malah, Pak, oh, rewa no. Pamega metto ku tau ta, ina melo, purano biasa tellu pernah maccu, ide pappangempang, manessa pangempang na jama, buanna jama, milo dua mupa. Ya ini deh, apa banyak orang terlalu sombong, tidak mau meminta kepada Allah. Ilauki, iya ko makkedaki, magi pe iya mangillau dena karena dena Puang Allah Ta'ala, iya mangillau. Dena tu mangillau dena Puang Allah Ta'ala. Oh, mangingi, Puang Allah apa yang apa macam ni, kalau ini. Iya ko dena dena Puang Allah Ta'ala, katakanlah. Nasaba doa itu empat hal. Yang pertama, millau doang te langsung nawala Puang Allah Ta'ala, langsung kira kita rupa. Kecoba na langsung dapat rupa. Satu. Yang kedua, natahangi tatappa pihak ketaluttu. Itu apa ibu tu makanya ketahui. Nasaba napadoi Puang Allah Ta'ala itu, jadi dia natahu betul. Nasaba melo paganna jongkana aja tajongka ke proses. Sama kata dia tahu nasa, ya, anu, maju dulu, mabbere jama, ko masigi na jama, kadena na masigi na maka cawe. Masigi na telo na roti. Pasapari tu model makoro ka. Ai, jadi pasapari na Allah, na maka lo, roti, roti, masigi na telo ka, masigi na dena roti. Tapi kita lagi, apa dan kawar, ini dangkang, kusingkang, berarti kalau dipandang apa, na sama suli warna, itu dipandang di sini baru. Mari na pernah tingkat baru, na sama tu pernah. Bettuanna ero, mage, melo ni mega, karo na biji lokko, maka mati itu pabbere jamae. Mabbere lo, mabbere jama supaya mega sarona. Apa jongkana aja wisappa. Maka di apa ini jongka aja, maka kau mau motor putaranna bangi. Maka mati itu. Tapi engka tau, Pak, Bu, dena makanja pahanna ri dalamna agamae tentang yasengnge amala. Dena makanja pahanna, meloi duppai appalanna sempajanna ko lino. Mawatang. Aja dia tasappai appalanna sempajanna ko lino. Ko peso ri monri. Apa iya ko melo mani duppa yo ko lino, engka matoje tu, iduppa ko lino. Tabawangi, tabawangi anre bali bolata. Engka na duppa tu. 50 matu tau tatalata ni anre. Engka na kutu rewa. Bettuanna engka mani duppa ko lino. Tapi ko terima sitongenna intinna, engka tau, Pak, millau doa, de natarima Puang Allah Ta'ala, padahal tapi natahangeng. Nasaba nalai pallollo dosa. Napoji Puang Allah Ta'ala diceccalle. Nalollo di dosata. Dia tapaharo. Engka to tau millau doa, itarolengi, matopi nappa yaleng. Apa iya ko tappa yalengi, makkasolangi. Kega yaseng, iya ko engka anakta biccu, tappa millau-millau motor, nanappa kelas SD, na melo jadi motor rokok, ko tamelka. De, makkeda maraja kuna. Nasaba natarolengi ri kori, apa makkeda iya ko walliangeng tappa napoji matei. Engka tu tau yaleng dalle, iya ko tappa yalengi tappa matei. Engka pa tau natuji paroye dara'na, paroye besar, 1 miliar, 1 miliar natarima iya mate. Matelangi. Jadi, de to na jojo, tappa iya tu dalle, to engka tu gangkanna, tau pagangkanna. Pada lo na makkeda koma, buah bandike, reppe tu. Jadi, engka tau iya dalle, teko memang to na sura ipojiwi. Iwa egana, tapahang cede iya. Apa maka tega tau maddare teko mangilo de sappung iya na labancia. Mangilo ka eko tappa tatambai tappa kue nalleppo meluru. Cocok, iya ko makkeda ko tappa tatambai tappa ku nalleppo Puang Allah Ta'ala luru te tarima ni kepada. Apa melo ko tattamba tappai pakangkai ko musibah na sabara. Ina tattamba bawang. Iya ku ujiannya nak kelas 1, ada soal ujianna. 2 tambah 2 sama dengan berapa? 3 tambah 3 sama dengan berapa? Iya ko kelas 6 dia di kurang makor. Tadi aku ujianna jatuh. Bettuanna itu matappai matingkat-tingkat pada dene. Iya ko matanre kaya sinatta matanre tappa matanre ujianna. Ini mariawa. Dia pun nggak tahu makkeda magi, ya, itu kadang-kadang musibah. Jadi, nama kok foto. Buang ya, jauh berikan. Mungkin si kui mangi, makkale, tappa bella linrone. Benar itu? Pak dari jamaah bawang yang ini salam. Orang di makko itu ya. Angkat makko. Ya, si mangi, buang yang tadi kita salah, ya, Wedding jaji de' nailla tarima pelloe. Jaji tappetta guru. Padecengi, tania tu lino, akhera mulellu. Jadi wala memang ini pussu linrona. Iya matu ku sori monri makkeda pura pede muilas, makkeda kerja ko tanggane bellawe. Iya, ko tau kaji-aji misalnya paboto tau salaki, de' namarigaga, sama ilampangi menni. Ai, ko meni kuelo ni lomu, ko putus ilmu, ko putus balengge to. Maka. Maka itu, kana sikola pakketta, siang mangkalinga baca pengajari, lampa bami tu, ai, ko meni, ko tama, tama, ko tama, tama, ko meni bawang. Tapi iya ko engka ana' rajin, tappa de' nahadere, tappa ibadah tu, nasaba iya kita orang Indonesia. Ipakaingai makkuwati, simangi kubuangi. Bukan apa hasilnya. Ujian, ujian ya. Iji tu nama bela, kumiki magguru, ko sama kumiki kehidupan, iya nama bela tu. Apa makkeda matti sama tu, wa fi anfusikum afala tubsirun, alemu manu paressai. Agguru alemu. Dua mata, dua do, sidi-sidi tiru. Ite dua, atangan, kalinga kedua, nampa bicara kita. Pasang itu. To majjallo siddi makkohe, ke tau jako, siddi jana te, ke tellu yau mangolo siddi, tellu jaka. Seperti itu. Bukan lima Jawa. Tagini ni gare, tau jako, tellu ni. Magi, nomoro siddi majaki, nasaba issengngi majaki pawoka. Yang kedua, ipaujai, tewa jaji madeceng ri yolona Puang Allah Ta'ala, majaki idi, mana ke ipau majaki. Kemudian yang ketiga, tau jaki, risseng majana, ri pangajana. Tellu. Magi nasuku indo lima mangolo Jawa. Nasaba iya indo lima bettuanna, pada-pada tu ko de' ditare pancaji. Itu gaga bedamu, mana kamu jahil. Naseng iya tu. Aja takkeda tau jako, wala maneng. Tangka to tu tau nakkeda lagi pake lo mana, itu masih wala maneng ni. Kahe, dossili paddua he. Magi nangolo manre dossili na kumo ditaro, berre. Bettuanna aga, aja muitai ko bicara, aja muitai, apa iya tu pasti yoloi. Iya pada dossili mo santi dia, pai mo dossilinna. Bettuanna iya tu ko parengkalinga, aja muitai. Apa iya kongka bicara, Pak Merita ni bicara, tapi jamang aja. Bettuanna tadi tu maliweng. Nappa gua mati. Itu ampe dua dossili, akkadua pi. Itai akkadua. Itai jolo. Mega pun tau. Mani gare yaro, itu gare. Engka to mana nappa tadi gare molina. Engka timu siddi. Dua mata, dua dossili, siddi timu maju. Bettuanna akkadua timu ita, gaga akkadua timu, tadi orang pun bicara kita. Engka iya, iya, cekna. Bettuanna pakurru sumangu pun kagaga melo mupau. Mujadi nyawana tau. Masiangkangi nyawamu. Tersinggung kami tau, kok kira magguru. Engka lima tadi itu dah silampe. Itu dah silampe. Engka maraja, engka madenni, engka malampe mang, makko mati pakkatuo lino tau. Iya ku madiccu, iya maraja, malampe, iya manemmo. Bettuanna tau kaciaci, tau sogi, iya manemmo. Nasaba iya tu dalle Puang Allah Ta'ala punna tanedi. Kokkomini natalo. Makanya jangan bangga. Engka tau pa okko Massere, ratunna Massere, na ipabbotting sibawa kallolo de' naje gaga. Makkedani tau panritata, tuttui kali ulu digital. Maneng kamu de' kallolo makko, iya tono mabissi, iya tono galeccino, iya tono maboro, iya tono ralli, iya tono magganturu, iya tono jinte. Maggariki tu dulu na marakko. Tapi naga nang taruntu makkunrai liwa cantina. Na siap dia makkunrai tarima. Nasaba magi bisa makkidi. Jadi, ko mepa botting ana, tapi pabotting sibawa bisa makkidi. Tapi yang raja mana, raja mana? Makanya pak bapak ni kata, oh, tapi lain. Ini nak kena pak kantor. Kamu pak kantor mai galung ni. Ko kamu kantorokna. Apa makkumi mettu mena kan ipatabokko agama. Magi na makkunrai tarima, itanai makkeda, "We, iko ko makkunrai magi na kamakoro?" Makkeda, "Iya, me utarima iya aroanewe, nasaba mi tak tahu sudah." Makkeda betul sih. Naseng tama matu suruga iya nasaba asabbarakekku. Sabbarakka tarima ero makanja akkana. Nassabari matti natama suruga nasaba tanrena asabbarakekku. Makkeda iya lakkekku tama suruga matu nasaba asukkurukenna. Nasaba lolongengngi makkunrai kanja asukkureng. Iya, makkiro. Jadi, di arone kita makkunrai. Aja takkeda anu modelengnge, sukkuruki. Iya, ko gimpe, aja na gimpe na kita. Iya, makanjae. Itu sampai Nabitta memanggil istrinya dengan panggilan yang mesra, "Ya Humairah, wahai yang kemerah-merahan pipinya." Dan mega to makkunrai makkokkoe modele to misalnya. Kaliwe sendiri wajah angin dari pada putih di alat kurang di kamu kona. Aja lalo. Tapakanjaki, Pak. Jadi aturutta makkunrai. Kurang itu nak masalah keikhlasan itu banyak untuk wanita karena banyak pertanggungjawaban. Begitu, Pak. Ketika aturutta lao ri lakkai 42, 47 kewajibanna makkunrai lao ri lakkainna. 17 kewajibanna aroane lao ri makkunrai. Megang itu makkunrai. Napatada bawang limanna aroanewe, lakkaitta ko watakkaleta aja lalo talegga. Ko de' naparamisi. Itu pesannya agama. Elo-elona lakkaitta kendo-kendo ini taro. Yase, yawa, tengnga, samping, kiri, kanan, barat, utara, selatan, dalam, luar, ada, ada. Makkedaki, aga na kumagini tau. Takudangi, makkedai Pak bangun itu kapang pelekeni. Pak engka dengan tutur, ni malu pelekeni di mana? Barakka'na agamata, makanya tantangan bagi wanita itu tinggi. Tantangan. Namanya makkunrai, Pak, oh, cantikna bajunna, mappada anu itu susu, lalamana nu modelnya napake, bajunna kaminang macantik napake, na duppe ja ku bottingnge na lodoro di wepella, ya ko lakkena lodoro wepella, dasarna ni dena terasa 30 napake. Bisa kada kika kali, Pak, kika salangka. Mereka tuh, jadi nama kanja modelnya, na ko tau ya jampu, ya ko lakkena masih kuliah ni. Karena mana lu jiwa takkalena. Lalu mau pun apa dia ini kan maka apa lagi? Jadi itu ada boleh tukar, jadi kan dia apa sih, apa dia, apa sih, bisa itu. Kita kan dia ketua kalau dia sudah cek palle, ya, dia mulai kemudian kalau ke kampung mau buat sih, ya, ke sakit dia, aku kembali bola. Ya, dia mulai masalah itu di mana, mau ibu bodoh itu, nih. Kan sama ini aku, kepala mana lu, mana? Aku nih, apa, apa dia, lu? Engka memang to tu pamakkoro, kaya mana ukuran memang ni, aga tau ni. Iya ko taddu ko iya maraja-raja na sakape subu ni oto no. Oto memang no. Iya memang to itu makkulle di pangatta pa. Nasaba magi iparingngerangi, paringngerangi. Kanja'na, taddu moto massempajang, taddu makkasiwiang, taddu massikkiri. Makkitu iya tu ampe makkunrai maka tega karobana. Makkedai dalam kitab Akhlakul Imaniyah, iya ko engka makkunrai melo ilakkaina melakukan hubungan suami istri na melo to, itu sama dengan berkurban 100 ekor unta. Pada ko 100 unta takkarobang, ko melo ilakkaitta, tamelo to. Tapi iya ko de' nillau ilakkaitta, tadeni itu sama dengan 1000 ekor unta. Jadi kalakiran. Sisebbu atau siratu. Idi mani gangke. Pak, mega tu makkunrai jadi makanja, servis na lakkainna ko kena cinnai. Pak, pole bottingnge ni suruh aku sepanne, aku sepanne cedde, makanya aji. Iya, iya, aja lagi pergi, aja lagi. Cari tu di mata tu bukan dia nak tudang. Iko ni cedde siti, oh, siti, siti. Iya, iya. Rewe ri mangaru, ai balukang ala makkappa. Jadi mubalu iyaro reka bene tau Makkah. Jadi kan di Makkah, patang ni lino pinri Makkah tanya ko Allah Ta'ala. Lo ni makkali labbaik Allahumma labbaik, la syarika laka labbaik, tapi ko Allah Ta'ala, la labbaik. Reka kamu di Makkah. Makkappa ni kata menre Makkah. Ada dalam satu riwayat itu dalam Riyadhus Shalihin narampeng. Anna sabunna naratu na sabbu tau menre Makkah, Pak, degaga kita tarima hajjana. Sidi mo. Gara-gara siddi mi tau nassabari ri tarima manu. Makkeda ipannippi iya tau paling talukue nakkeda, malaika e degaga tau itarima. Makkeda siaga, malaika makkutana, siaga tau menre Makka tau, makkeda 600.000. Siaga tau itarima haji, makkeda degaga. Kecuali nasa engka siddi tarima haji, tapi de nalo. Ini de tarima. Makkeda malaika, coba dicek, carana no. Nakurangi kalau kau kuda tadi tanah, ukir kampung iro. Nalaui sappa, naruntui, ternyata iyaro pabbi sandala, mappammula mabbi sandala, naniateng napasipulung idi nanenre di Mekah. Tapi kebetulan bali bolana mannasu na mangina, bainena macinna lalakai manre iyaro nasu-nasunna bali bolana, terpaksa kasi nalebbi cirina nalao millengi. Pertama, ya, aga munasu macinna lalakai kasi bainekku manre, aga naseng iyaro tau, we, de nawedding muanre, harang untuk iko. Maka magai, nasa iya gaga anu mate wala, halala untuk iya. Apa tellungessomi tellumpenni anakku de nanre, ya boleh kanre mate, makanya bangkai pun halal baginya. Jadi ko harang, terri, rewa podangi bainena mappije bali bolana, nasa iya tu dimu melo pake mastora de maneng. Na de maneng iyaro bali bolana, kalau ko melian ya lalu makotu. Ternyata iya teh sikirnya nenek makan haji. Tapi itu diterima hajinya. Gara-gara paddoangenna tau siddi, tarima maneng hajinya dia 600.000. Bayangkan, Pak. Dan ini kata ini memang kemampuan dia ada. Jadi tinggal jadi mau koreng-koreng kok. Apa sudah mau diketanya haji? Aja lalo tapakanjaki. Iya tu haji yang ibu, ipatadang ni kulit. Tapi ise'na haji iyatu. Iyatu saliweng mati na yape, itaro bettuanna iyatu mariate tu. Nasaba memang sigang pemala sangina suruga. Iya mutu, tapi opi iyatu mati na mapute, nasaba anu mapaccing. Mapaccing yawa, ipunjaki mapaccing, dilekka iyatu macarepangi lekka na yawa. Maksudnya haji, melontar jamrah simbol perlawanan kepada setan. Bettuanna ko haji pakai setangnge. Mega ko haji makkukua magi setan. Magi, nasaba iyaro kasi pakeanna, napake kaminang malipede, nappa napakai salati. Kita maneng. Apa aja nasa makumbuko, apa aja tu nakurai jadi ma. Dan yang bisa jadi, kemudian dia mau pitangi. Itu Jabal Khuld, sibawa Jabal Rahmah. Subuh-subuh. 35 juta walian ni, kau kita maneng kan, we. Kaperangi, ya pecah makan dia baca tolai ni. Sapareng bakke, ya kan, ini harus makan masalah, saya kira cukup sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.